Ii-videos ezidlulileyo ndikuchazela uba yonke into oyireyisa ngo-0 is equal to 1. So u-x to the power 0 ngu-1, is equal to 1. So ndikunike i-argument eyi-1 yoba kutheni le nto ilolu hlobo. So ndiye ndenza umzekelo ke woba sibe no-3 to the power 1, loo nto iza equal to bani? To 3. Kanti u-3 to the second power, loo nto equal to 9. U-3 to the third power yena abe ngu-27. So every time xa sidecreasa intoni? I-power, sidivayida ngo-3. 27 divided by 3 ngu-9, no-9 divided by 3 ngu-3. Then u-3 divided by 3 uzasinika bani? Uzosinika u-1. So u-3 to the power 0 is equal to 1. So loo nto isibonisa loo nto. Yenye indlela ke yoyicinga le nto. Enye indlela yoba siyayinida le nto uba isebenze kwintoni? Kwi-exponents, ukuze isicacisele okanye isinike the same ngcaciso. So ndikuchazela uba u-a to the b times a to the c is equal to u-a to the b plus c. So kwenzeka ntoni ke ngokuba u-c mhlawumbi abe ngu-0? So masithi sino-a to the b times a to the 0. So ngale property, into efanele isinike yona fa ibe ngu-a to the b plus 0, kanjengapha phezulu. So loo nto ifana no-a to the b. So u-a to the b times a to the 0 fanele alingane nqwa no-a to the b, kuba kaloku xa ufanele udivayide omabini amacala, ngame ndikuchazele, xa u-a to the b times a to the 0 fanele ibe equal okanye ilingane no-a to the b, because u-b plus 0 uzawuba ngu-b. So if udivayida omabini amacala, uyawohlula ngo-b, fanele sifumane iinto ezifanayo. So sizofumana ntoni apha? Kwi-left hand side sizofumanisa uba u-a to the 0, a to the 0 u-equal to 1, because ezi ziza-cancelisha out. So ungasebenzisa i-argument eyi-1 okanye ingxelo enye uba yonke into a to the power 0 is equal to 1. So yenza isense ke ngoku kwezi steps esizichazayo apha, xa umane udivayida ngo-3 imane isonyuka ide iyokwenza 1, because igcina ipattern eyi-1, because u-3 to the negative 1 naye uzawuba ngubani? Because besibonile kwividiyo edlulileyo uba uzawuba ngu-1 over 3 to the power 1, okanye 1 over 3, okanye 1/3. So siyayazi ngoku u-3 to the 0 is equal to 1, and then udivayidela 1 ngo-3, le nto ubuyenza kakade umane udivayida ngo-3. So loo nto izasinika 1. So yindlela ke le esinocacisa ngayo. Kodwa what about u-0 to the power 0? Lena ke iba yinto engaqhelekanga ncam, because u-0 aziphindaphinde ka-0 times yinto noko engavakali ncam. And ke kuyaxhomekeka uba uyithetha phantsi kweziphi na iimeko, ngoba abanye abantu bangathi le nto ayichazeki kanjengoba xa uyibetha kwikhalkyuletha, kodwa le nto ungakwazi uyichaza uba ibe ngu-1, because i-reason ke yale nto yinto yoba nangona mhlawumbi ingabonakali kakuhle, kodwa i-reason ithetha uba isalandela laa mthetho omnye, kuba kaloku le nto isenzeka ngolaa hlobo, it is because yenza ii-formulas ezinintsi zisebenze, ingakumbi iformula ye-binomial. Yenye yezi ndlela ke esinocacisa ngayo uba kutheni lo 0 to the power 0 equal to 1. And ke andizuyicacisa loo ndlela apha kuba ingakuconfuse. So yenye yezinto ke ezithandekayo okanye ezi-interesting onga-explaina ngazo lena. So masike sithethe ngezinye ii-properties, then sibone uba singakwazi na uzidibanisa ngemizekelo ethile. So bendikuchazele ke kwividiyo edlulileyo uba u-a to the power negative 1, okanye mandithi ke u-a to the negative b is equal to 1 over a to the b power. So masenze ke le nto mhlawumbi ngamanani abonakalayo. So u-3 to the negative 3 uzoba ngu-1 over 3 to the power 3. So le nto equals to 1 over 3 times 3 times 3. So loo nto ilingana nobani? No-1 over 27. So if bengakubuza mhlawumbi uba u-1/3 to the power -2, so le nto ingangu equal to 1 over 1/3 to the power 2. So uyayisusa into negative, then uyi-inverse okanye uyiguqule. So le nto izolingana no-1 over what's 1/3 times 1/3. So le nto izawusinika bani? U-1/9. So ngu-1 divided by 1/9. So iyafana nento noba ngu-1 times 9. So izawuba i-answer izawuba ngubani? Izawuba ngu-9. Le nto ke isinika inkcazelo evakalayo kuba kaloku u-1/3 uyafana nqwa no-3 to the negative 1. Uyikhumbule ke le nto, because u-3 to the negative 1 ufana no-1 over 3 to the power 1. So if you replace u-1/3 ngo-3 to the negative 1, uzofumana into yoba u-negative 1 times la negative 2, because ziyafana ezi ziphakathi kwi-brackets. So uthatha njengo-times antoni ii-exponents zakho, and then uphume no-3 to the negative 1 times negative 2, so isinike u-positive 2, which is equal to 9. So ifuna wena le ndlela ukwazi uzidibanisa ngokwakho entloko, ukwazi uyiqonda uba into ebuzwayo yintoni, kwaye wenze i-sense out of ii-exponents zakho. And if uyayisebenzisa ezi ndlela, uzofumana ii-answer ezilungileyo ekugqibeleni. Enye into endifuna ukuchazela yena ngu a fraction. Yo, so into endifuna ukuchazela yena zii-exponents eziyi-fraction. Masithi mhlawumbi singathini nakanene? So masithi mhlawumbi, okay, masithi mhlawumbi sino A to the 1 over B. So ndizakuchazela le nto uba ithetha ukuthini, because le nto izo equal to uba i-beetroot ka-A i-equal to i-beetroot ka-A. Mhlawumbi ungangayiva ngoba ndikuchazele mhlawumbi in terms of amanani, ndisebenzise amanani ukwenzela uba sicacelwe. Masithi sino-4 to the 1/2. So uzofumanisa ke uba le nto ithetha uba sifuna i-square root sika-4. Loo nto ke that is equal to, loo nto ke it's equal to 2. So if mhlawumbi besingathatha, okay, masibe clear ke ngoku. If singathatha u-8 to the 1/3 power, siyazi uba le nto ifuna i-cube root ka-8. Yabona ke le nto yeyona yenye yezinto ezibalulekileyo kwaye eziconfusayo, ezifuna ingqwalasela. So apha into omele uzibuze yona iba yinamba yeyiphi inamba eziphindaphinda kathathu esinika u-8. So uzayifumana i-answer yaloo nto uba mhlawumbi ingangu-2. Masiyibhale in terms of u-x. So xa sinothi u-x is equal to 8 to the 1/3 power, yinto enye efana naleya nale yoba u-x to the third power is equal to 8. And siyazilaphi ke ngoku le nto uba ziyafana ezinye? Siyayazi uba singareyza omabini amacala to the power 3. So isithathu x to the power 3, nakweli cala sithi 8 to the 1/3 to the power 3. So kweli cala sofumana u-x to the power 3, kanti on the right hand side sizofumana u-8 to the 1/3 times 3. So uzasinika u-8 to the power 3 over 3. So loo nto ithetha uba ingu-1. So if u-x is equal to the 8 to the 1/3, loo nto isichazela uba u-x ngubani? Ngu-2, because u-2 times 2 times 2 equal to 8. And ayikho indlela elula mhlawumbi onoyifuna ngayo okanye utheni. Yile nto ezinye iinamba ezingekho straight okanye ezingezo straight cubes ne-straight square roots ungenokwazi mhlawumbi ukuzichaza ngentloko fa usebenzise i-calculator. Masithi mhlawumbi oo-5 no andazi mhlawumbi no-7. So i-answer lapha ke ngu-2 njengoba sibona. So mandike ndizame uyenza nzimanyana kancinci, izobona uba mhlawumbi na uzokwazi na uyiqaphela. So ngubani u-27 to To the power negative 1/3 okanye 1/3. And sungabokhathazeka xa ubona into enje, yazi uba mele uyithathe steps by steps, uyiqale kancinci. So sawuqala ngale negative power, sizama ususa yona le negative power. Uzokhumbula ukuba loo nto ifana nqwa no-1 over, so ifana no-1 over 27 to the power 1/3. So ezi zinto zifana nqwana ke because ususe la negative, so wafumana i-inverse. So ngubani u-27 to the 1/3? So uzophinda usibuze laa mbuzo uyi-1 uba yeyiphi inamba eziphindaphinda kathathu ezasinika ubani u-27. So loo nto isinika u-3, so sizoba no-1 over 3. Ayikho nzima kwaphela ke kuba uyaqwalasela. So masike siye kwenye i-level, ndike ndizame uyenza more confusing kwenzela uzoyibona uba nawe umephi na. So ngubani mandenze into engathi izawuba interesting, into ezasebenzisa nje kancinci. So ngubani u-8 to the 2/3? So ngubani u-8 to the 2/3? So le nto ibonakala ingathi iyoyikeka, kodwa ke fanele urelaxe nje, uqonde wena uba uzoyizama le nto. So le nto iyafana ke, usebenzisa xa sinosebenzisa i-exponent rules zethu, iyafana no-8 squared to the power 1/3 going to the power 1 of 3. Ndiyazi njani le nto? Because ndiyayazi uba if ndimultiplya ezi exponents eziyi-2 izasinika u-2/3 okanye u-2 over 3. So 8 to the power 2 over 3 is equal to 8 squared raised by 1 over 3. Okay, singayenza ngenye indlela ke, sithi 8 to the 1/3 power squared. So siyayazi uba xa siphinde simultiply exponents sizofumana bani u-8 to the 2/3. So maske sizame ke ubone uba izasinika na i-answer efanayo na, sizovumelana. So u-8 squared ngubani? Ngu-64. Then uthathe la 1/3 power, kanti apha u-8 to the 1/3, so siyamazi uba u-8 to the 1/3 ngu-2, because u-2 to the third power ngu-8. So apha sino-2 ngaphakathi kwi-bracket squared kodwa. So ngubani u-64 to the 1/3? Yintoni eziphindaphinda kathathu kuphume u-64? So sizayiqonda kuba u-4 times 4 times 4 usinika u-64. U-4 to the power 3 is equal to 64. So 4 to the power 3 is equal to 64, which means that u-4 times 64, I mean u-4 is equal to 64 to the 1/3. So leya is equal to 4. So ngentlahla yethu ke u-2 squared naye ukwalingana no-4. So ayithethi uba uyenza ngoluphi uhlobo ke, ungathatha leya okanye ungathatha le yesibini, kodwa into ezasinika yona yi-answer efanayo, kwaye yinto esizama uyi-achieve apha kule video. So yonke into ebendizama uyenza ibing about i-actual numbers okanye iinamba ezazekayo. So mandike ke ngoku ndizame enye indlela ke ngoku, singasebenzisi iinamba, sisebenzise ii-variables, ii-alphabets zethu zakwa-maths. So into esizama uyizama yinto yoba ekugqibeleni akukho negative exponents. So masithi u-x to the negative 3 over x to the negative 7. So zinintsi iindlela esingaphendula ngawo lo mbuzo. Okokuqala singathi u-x to the power 3 is equal to x to the power negative 3 times 1 over x to the negative 7. So ngubani u-1 over x to the negative 7? So le nto iyalingana no, so le nto ilapha kule bhokisi iyafana no x to the power 7, because into eyenzayo uyaflipa, ukhangela ntoni? I-inverse. So ususa la 1, indlela elula ke yokuyichaza, yenye phofu yeendlela ezilula yokuchaza le nto. So le nto ingasimplify ngoba ngu-x to the negative 3 times x to the power 7, lo besimbona simbhala phaa, and then singa-add exponents zethu sibe no-x to the power 4. So enye indlela ongenza ngayo, mhlawumbi indlela esemthethweni, yinto yoba mhlawumbi uthi ke usubtracte ii-exponents because kukho i-division. So if singathi x to the negative 3 minus negative 7, because ii-bases ziyafana, so negative 3 minus negative 7 izasinika u-negative 3 plus 7, so loo nto isinike u-x to the power 4. And siyayibona ke uba lo x to the power 4 uyafana lo phaa phezulu. Now enye indlela ke esinoyenza ngayo yokugqibela, kodwa zinintsi ezinye iindlela onoyenza ngazo, kodwa ndizawuchaza liyi-1, x to the negative 3 is equal to, I mean, x to the negative 3 divided by x to the negative 7. So x to the negative 3 uyafana no-1 over x to the power 3. So yilaa term leya times 1 over x to the negative 7. So le nto ilingana no negative 1 over x to the third times x to the negative 7. So xa uzi-adda ke ii-exponents zakho ibizwa ngu-1 over 3 minus 7 ibe ngu-x to negative 4. So if sikhangela i-inverse yale nto, singafumana uba izotshintsha le nto ibe ngu-positive, kwaye la x onyuka abe ngaphezulu, so ibe ngu-x to the power 4. So ayithethi yoba uyenza njani, kodwa indlela, for as long uba ugcina imithetho ye-exponents, uzosoloko ufumana into enye ekugqibeleni. Masike senze yokugqibela ke, sizobona uba sisayiqonda na uba senza njani, kwaye sawuqonda uba sigqibile for namhlanje. So sino-3 times x squared, so ngu-3x squared times y to the 3 halves power. So sizayidivayida ke le nto ngo, masithi mhlawumbi ngo-x times y to the 1 half power. So enye into kumele yenzile ke kuba uyazi uba le nto uba ngu-3 times, so i-x terms zethu izawuba ngu-x squared over x times ibe zezika-y terms zethu, so ibe ngu-y to the 3 halves, or 3 over 2 over y to the 1 halves. So le nto izawusinika bani? Izawusinika u-3 times kubani? U-x squared over x. So u-x squared uyayazi uba ngu-x squared over to the x to the power 1, so le nto izawusinika u-x to the 2 minus 1, 2 minus 1, and then le izawuba ngu-times y to the 3 halves minus 1 halves. So iphuma ibe yintoni ngole nto? So iphuma ibe ngu-3 times x to the power 1, but awumbhali ke la 1, so ubhala x yedwa, times 3 halves minus 2. I-3 halves minus 2 ke izawuba zi-2 halves, kozawuba ngu-2 over 2. So izawusinika bani ubani? U-y to raise by 1. So le nto equal to 3xy. So ndiyakucebisa ukuba wenze imizekelo eminintsi ukuze ude uyiqonde le ndlela, kodwa wenze into enye, uqiniseke uba usebenzisa ii-rules zee-exponents, and ngaloo ndlela ungasimplifaya yonke i-exponents zakho.